Ainini, aolep rej ruwainini. Ijin jej itok ñan e, ijo me ewōr anemkwōj ie, Jetōb ej pād ie. Jen kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj. Wōnṃaanḷọk ri-al, letok juon al im kabuñ im nōbar. Eo enaaj tōl kōj ñan ijo me jenaaj ilọk ñan e. Pād ie, āinwōt eñin ej kōṇaan eo an bwe jen itok pād ijo ekōṇaan bwe jen pād ie ilo nōbar, ilo kabuñ ñan e, ilo anemkwōj. Lewōj aiboojoj im utiej. Ej tōl ḷọk im bwe kwōn bōk nōbar. Oh, glory, hallelujah. Oh, hallelujah. Aet. Lewōj nōbar. Kōn jouj in aṃ eo kōmij ḷōmṇak kake iien kein. Eḷap an kabwilōñlōñ aṃ kar jouj ñan kōm im aṃ iọkwe kōm. Kōmij eñjake aṃ pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Kajjitōk bwe jabdewōt eo enaaj deḷọñtok Irooj enaaj eñjake aṃ pād ie. Ke elōñ rej kobatok im rej itok kōn elōñ men ko rej eddo kaki, enaaj jino eñjake aer rōḷọk juon anemkwōj aer itok ñan eok, aṃ pād ijin. Hallelujah. Kōmij lewōj aolep men otemjej ñan eok Irooj Jisōs. You are welcome, Holy Spirit. Kobaḷọk ippān ro rej kobaḷọk. Rej kobatok ilo service in Anij. Jetōb in kōmij eñjake ilo Anij. Ajeḷā bwe rej bar eñjake ijo rej kobatok. Jeraaṃṃan aolep. Jeraaṃṃan kōm ilo Anij kab ro rej pād ijo im rej kepaak. Hallelujah. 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 Aiboojoj, aiboojoj. Hallelujah, hallelujah. Nōbar ijo kwōj pād. Anemkwōj. Kwōj eñjake an Irooj. Jibwilōk kōn pein. Hallelujah. Eṃṃan aṃ nōbar. Hallelujah. Eṃṃan. eṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Hallelujah, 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 hallelujah. Jej eñjake an pād ijin. Wōnṃaanḷọk wōt. Kōm kōṇaan kōtḷọk iien in bwe kwōn kōṃṃan jabdewōt. Aṃ iien in, aṃ men otemjej. Koṃṃool kōn men kein kwōj letok ñan kōm, kōmij kaṃṃoolol eok kaki. Kōmij itok bwe kōmin kōjepḷaak ilo kaṃṃoolol nōbar. Eñin men eo kōmij jar bwe kwōn jipañ kōm bwe ḷapḷọk am kaṃṃoolol ilo aolep wāween ko otemjej ñe kōm naaj itok im pād tōre iṃaan mejaṃ. Āinwōt eṃṃan am lewōj aolepen būruōm, aolepen aō. Kōm jeḷā bwe āinwōt kōm ej juon men in katok eo kwōj ṃōṇōṇō kake. Jān lọpiden maroñ ñan lọpiden neeṃ. Kōmij aje wōj āinwōt juon men in katok im joortak eo kwōj ṃōṇōṇō kake. Uñūr ijo kwōkōṇaan uñūr ilo mour ko aṃ. Kōmij kōtḷọk ñan eok Irooj. Kōmij kōtḷọk men otemjej ñan eok. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kōm naaj etal ñan eok, al ko rekāāl. Hallelujah. Kōmij kōṇaan kōtḷọk aolep men ñan eok. Hallelujah. Hallelujah. Leḷọk nōbar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Eṃṃan ke jej kōtḷọk kōn wūjlepḷọk aolep men otemjej. Ñe kwōj eñjake an Jetōb uñūr eok, wōnṃaanḷọk. Anemkwōj āinwōt an lewōj. Anemkwōj āinwōt an kōjeraaṃṃan eok. Ñe kwōj eñjake an Irooj uñūr eok ilo awa in, wōnṃaanḷọk im leḷọk nōbar eo. Hallelujah. Ñe kwōj eñjake an Irooj uñūr eok, kōṃṃan men eo kwōkōṇaan kōṃṃane. Iien in ej an Jetōb Kwōjarjar. Ej an Kiiñ eo ad. Leḷọk juon karuwainene eo me enaaj buñbūruon kar, enaaj ṃōttan. Ijo kwōj pād ie wōnṃaanḷọk, leḷọk aolep men eo kwōkōṇaan leḷọk ñan e. Hallelujah. Aiboojoj. Anointing, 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 anointing. Kōṃṃan bwe kōmin eñjake. An tọọr, an tọọr. Kijeek eo ej bar itok im bar tile ṃōk. Aṃ iien in Jetōb Kwōjarjar. Aṃ iien in kōm kōṇaan leḷọk. Oh, glory. Obrak lowaan kōn awa eo aṃ. Kōṃṃan bwe glory kōj jutak ioon. Eñin ijo enjeḷ ro renaaj jutak, rej jutak ie. Eñin ijo Moses ear jutak ie. Kwaar ba ke ekwōjarjar. Ke ear kepaak eok. Kōmij aikuj utūk aolep men otemjej bwe kōmin itok ñan ijo me ekwōjarjar, kwōj pād ie. Eñin ijo kwōkōṇaan bwe kōmin itok im jutak iṃaan mejaṃ. Oh, glory, hallelujah. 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 Praise the Lord. Ewōr anemkwōj, kōmij eñjake. Hallelujah. Hallelujah. Epād ijin, epād ijin. Koṃṃool. Koṃṃool. Aiboojoj. Bōtōktōk eo ej pād ippaṃ, eṃōj aṃ claim, eṃōj aṃ pād ippaṃ. Rainin Irooj. Kwōj eọroñ jar ko aṃ. Ij ban ba kwōj jutak. Ñe kwōj eñjake bwe ej kōṃṃan men eo ekōṇaan kōṃṃane ñan eok, etōḷọk. Kwe ñan e, etōḷọk bwe en kōṃṃan jabdewōt men eo ekōṇaan. Hallelujah. Juon iien anemkwōj. Aiboojoj. Hallelujah. Hallelujah. Kōm anemkwōj bwe ej pād ijin. Ewōr juon men ej kaanemkwōj kōm. Hallelujah. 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 Jen kōnono ñan e. Jen kōnono ñan e. Jen leḷọk nōbar im aiboojoj ñan e. Kwōlukkuun eṃṃool, kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool kōn aṃ maroñ kobatok. Jouj im jab ilọk, jouj im jab etal kōn iien in. Eṃṃan ñe kwōj jab pād ippaṃ ilo awa in eṃṃan. Kōmij jab kōṇaan kōtḷọk eok bwe kwōn ilọk jān kōm. Bwe ñe kwōj itok Irooj, kōm jaje ta eo kōm naaj kōṃṃane. Jaje ta eo kōm naaj lewōj ñan eok kōn itok in am. Aṃ men otemjej, ta eo kōm naaj lewōj eok, aṃ men otemjej. Āinwōt rein kōmij lewōj nōbar. Kōmij lewōj kaṃṃoolol. Kwō lukkuun eṃṃool. Eṃṃool bwe kwōj Anij eo ejouj. Eṃṃan kein aṃ rej jañin jeṃḷọk. Eṃṃool ke kwōj Anij eo eṃōj aer kar likūt ilo naan kein aṃ, naan kein aṃ rej kwaḷọk ejjeḷọk juon anij āinwōt Anij in kōmij itok ñan e. Ekar Anij eo me kōm ar jab meḷeḷe kake, jeḷā kake. Ak kōn ke ro jibūm im jiṃṃaam raar itok im kōrbainin gospel eo, kōṃṃan bwe naan in aṃ en pād ñan kōm ñan rainin. Eṃṃool, naan kein aṃ ej kōṃṃan oktak. Ejjeḷọk bar jet naan reṃṃanḷọk jān naan ko aṃ rekwōjarjar. Naan kein aṃ rej āinwōt jitōnbōro ñan mour ko am. Rej unin mour im rej aṃ-ḷaṃ im rej meram ñan iaḷ ko am. Ejjeḷọk bar juon enaaj maroñ jipañ kōm eḷaññe ejjab naan ko aṃ. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am kalimjek naan kein rekwōjarjar. Elōñ iien kōmij etal im limiti am riiti naan ko aṃ im am jar ñan eok im kōnono ñan eok kōn Jetōb in me eṃṃan kōmij pād ie im eñjake. A Jetōb Kwōjarjar, kwō lukkuun eṃṃool bwe kwōj niknik wōt im tiljek wōt kōn ijo kuṇaaṃ ilo aṃ jipañ kōm bwe kōmin jeḷā kabuñ ñan Anij eo me ejouj im Anij eo me eobrak kōm. Hallelujah, hallelujah. Leḷọk aiboojoj ñan e. Jen leḷọk juon kaṃṃoolol eo me jen leḷọk. Hallelujah. Oh, glory, hallelujah. Ṃōn ke jen jutak. Kōj eo jaar kobatok, ṃōn jen jutak ippān doon. Jen leḷọk. Jema ilañ, Jemem ilañ. Jemaroñ ke jutak ippān doon. Hallelujah. Iar bōḷ, jabdewōt ear kobatok, jutak ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk aṃ oktak. Wōnṃaanḷọk im leḷọk juon nōbar. Kōnke kōmij iọkwe eok. Kōnke kwōj iọkwe kōm. Hallelujah. Ewōr unin am itok ñan jikin im pād ijin rainin. Kwaar jilkintok kōm. Aolep ijoko kwaar jilkinḷọk kōm. Kōnke ej ankilaaṃ. Ilo meḷaaj im piil in eḷap, eiiet ro rej jerbal ñan eok, rej jar ñan eok bwe kwōn ipartok am ro rej jakoḷọk bwe ren maroñ itok ñan eok im jerbal ñan eok. Eñin ej jar eo am. Elōñ ro rej kwōle, rej maroñ. Kwaar ipartok kōm. Eṃṃan an pād ijin, amen. Epād ijin. Ejjeḷọk bar juon jikin eṃṃanḷọk. Im kōj wōj jiṃor jej witness i iien koba kein ad. Elōñ alen aō ba, laḷ in ej reitok im kalimjek ta in jej ioone im ta kein rej waḷọk ñan armej ro an Anij. Im armej rein ṃae iien ñe renaaj itok ñan ijin, bwe ear ba jabdewōt eo ej kwōle imaro en itok ñan ippa. Jaar itok, jaar roñjake. Im rainin jej lo, jej lo ad ṃōṇōṇō, jej lo bwe kōnke jaar eọroñ kūr in an Irooj. Amen. Hallelujah. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Eṃṃan, eṃṃan Jetōb in. Ij bar tōmak bwe ijoko me rej bar koba ilo service in an rainin, rej bar eñjake, ejja, Jetōb in wōt jej eñjake. Im eḷap an eṃṃan. Jen jiṃor wōnṃaanḷọk im leḷọk juon nōbar. Ej ba koṃwin deḷọñ ilowaan aor ko an kōn kaṃṃoolol im nōbar. Ekwe, kwōjeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Leḷọk nōbar eo kwōkōṇaan leḷọk ñan Irooj. Jen kobrak iien kein ñan āinwōt bōktok leḷọk nōbar eo utiej ñan. An kōjjo, kabbokbok ñe kwōkōṇaan kabbokbok. Kabuñtōn ñe kwōkōṇaan kabuñtōn. Eṃṃakūtkūt ñe kwōkōṇaan eṃṃakūtkūt. Jutak ñe kwōkōṇaan jutak. Iien an kōj. Jisōs, kwe wōt. Amen. Ej claim, ej kōrọọl. Ejjeḷọk an maroñ, ejjeḷọk an right. Ewōr juon authority. Ewōr juon maroñ. Ewōr juon maroñ. Im kōjepḷaak aolepen men an bwe ej pād ia? My hands and my feet. Aolepen ri-ilọk. Ilo etan Jisōs. Jetōb aṃ. Ear letok ñan ña. Kwō jab make ia. Ewōr juon ej pād ippaṃ. You are under my feet. Okay, okay, okay. Ejjeḷọk an aṃ. Aolepen ejjeḷọk ej pād ippān. Ilo etan Jisōs. Amen. Amen ke aolep? Jiroñ eok im ba, ña ij itok im claim. Ke kwōj aikuj kōjepḷaaktok aolepen men ko kwaar bōk jāne im kọọte jāne. Bwe lukkuun ṃool ejjeḷọk aṃ. Aolepen men rej aō. Im ej an kalliṃur ñan ña im kōj jiṃor me jej mour ñan e im jeraaṃṃan ñan e. Ear men otemjej ear ba koṃwin jab inepata. Bwe eṃōj an letok men otemjej. Im ñe elōñ men ear bōk jān kōj, ba ñan eok im ba kwōn letok. Ilo etan Jisōs. Bwe ñe kwō jab letok, ikōṇaan jillọk im inaaj likūt ṇe ioon aeram. Im ba kōjepḷaaktok all my thing, all my jeraaṃṃan, all my, you know. Irooj ear bōkḷọk jān eok kōn aṃ utiej rainin. Amen. Amen. Aolep armej ro an Anij. Hallelujah. Juri, juri, juri. Leḷọk. Ṃōn jen lukkuun juri. Kotak, kotak, leḷọk, leḷọk. Hallelujah. Bar juon, bar juon. Pojak, choir an TA, elōñ choir rein pojak. Amen. Wōnṃaanḷọk, wōn. Juri, juri Setan. Juri, juri Setan. Juri, juri Setan. Juri Setan leḷọk. Bar juon. Juri, juri Setan. Aṃ iien in. Juri, juri Setan. Men eo kōṇaan kōṃṃane. Juri, juri Setan. Juri Setan leḷọk. Jañin mej. Juri, juri Setan. Ilo etan. Juri, juri Setan. Ilo etan Jisōs. Juri, juri Setan. Oh, I. Juri Setan. Okay. Kotak, kotak Jisōs. Ñan eok. Kotak, kotak Jisōs. Eñṇe wōj. Kotak, kotak Jisōs. Koṃṃool. Kotak Jisōs leḷọk. Bar ñan kwe. Kotak, kotak Jisōs. Kotak e. Kotak, kotak Jisōs. Ñan Irooj. Kotak, kotak Jisōs. Kotak Jisōs leḷọk. Bar juon, leḷọk. Kotak, kotak Jisōs. Everybody. Kotak, kotak Jisōs. Leḷọk. Kotak, kotak Jisōs. Okay. Kotak Jisōs leḷọk. Leḷọk. Juri, juri Setan. Ilo etan. Juri, juri Setan. Ilo etan Jisōs. Juri, juri Setan. Juri Setan leḷọk. Amen. Amen. Ñe elōñ men rej kajjie wanlaḷtak, jab meḷọkḷọk bwe eṃōj an Irooj leḷọk aolep maroñ. Aolep kajoor ko, aolep, koṃ jeḷā ke kōj, ewōr juon kapit eṃōj an letok ñan kōj. E? Im ejjeḷọk an right, im ejjeḷọk an maroñ. Jen jeḷā wōn kōj. Im kwōn ba ñan kwe ba ña ri-anjọ. Ña nejin Anij. Ña ij ṃōj aō tutu ilo bōtōktōkin Jisōs. Im ejjeḷọk an maroñ in itok im bōbrae. Amen. Eṃṃan. Eṃṃan ad pād ijin. Eṃṃan ad anemkwōj. Eñin ej ijo jekōṇaan itok ñan e. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool. Aolep remaroñ jijet, jouj im jijet. Eṃōṇōṇō ro rejeḷā ke rej aikuj men ko an Jetōb bwe aer ālikin lañ. Eṃōṇōṇō ro rej būroṃōj bwe enaaj kaenōṃṃan er. Āinwōt ad eñjake ilo rainin. Eṃōṇōṇō ro ettā būrueir bwe Anij enaaj leḷọk ñan er men ko raar kalliṃur kaki. Jej lo an Irooj letok ta kein ear kalliṃur kaki. Eṃōṇōṇō ro rej kwōle im maro kōn mour jiṃwe bwe renaaj mat. Aet, jej lo an Irooj kake ñan kōj. Eṃōṇōṇō ro rej tūriaṃo ñan ro jet bwe Anij enaaj tūriaṃo kake er. Eñin wāween eo Jisōs ear kōṃṃane ñan kōj im jej aikuj bar kōṃṃane ñan ro jet. Eṃōṇōṇō ro erro būrueir bwe renaaj lo Anij. Im eṃōṇōṇō ro rej kōṃṃan aenōṃṃan ikōtaan armej bwe Anij enaaj ṇa etaer ro nejin. Ewōr juon āt im ej an Irooj jeḷā im ej āñinñini kōj, erro ro nejin bwe eñin men eo rej kōṃṃane. 10 eoon, eṃōṇōṇō ro rej eñtaan kōn an armej matetereer. Āinwōt al eo jej al kake, ke rej ba ña bwebwe ri-Kūrjin, ke rej ba ña Nawe, ta kaṇe wōj. Amen. Ak jej jab inepata kōn ta ko rej ba ñan kōj bwe jejeḷā wōn kōj im jejeḷā ia eo jej pād ie. Amen. Koṃwin ṃōṇōṇō ñe armej rej jeḷā, im kwōlo ñe ej ba jen ṃōṇōṇō, ejjab ba o, men in kabūroṃōj, inepata, bwe rej dike rej ba naan ko reddo ñan kōj, rej jab eḷtok ñan kōj. Ta kaṇe wōj rej ba. Ak ej ba ñe ej iien rot kein jej iiooni ke, ej ba jen lukkuun ṃōṇōṇō. Wōn ej ṃōṇōṇō kōn aolepen naan kein, ej ba amen. Eñin unin aer kar Devid ba iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō. Kōnke aolep iien ñe jej diwōjḷọk, jej diwōjḷọk kōn juon anjọ. Amen. Ekwe. Hallelujah. Eḷap an eṃṃan jibboñōn in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn iien in eṃṃan. Imaroñ bar wōnṃaanḷọk im bōk kuṇaō. Kile rūkaki in jijin im jemed ilo eklejia in bwe remaroñ bar letok bwe in bōk kuṇaō ilo iien in. Kobaḷọk tikōn ro, tikōn board an eklejia in. Im kobaḷọk aolepen rein raar itok. Baaṃle in raar kobatok. Ikōṇaan kile aolep im kaṃṃoolol aolep. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane bwe jen būruō juon, juon wōt ippān doon, bwe jerbal in en wōnṃaanḷọk. Amen. Juon wōt, juon wōt ḷōmṇak. Amen. Ekwe, epeḷḷọk iien in ñan, ijeḷā bwe kōj wōj kajjojo jej ri-aikuj. Eḷaññe ewōr aikuj jān jakṇe, baaṃle raar itok. Ekwe epeḷḷọk, ij leḷọk jidik iien ñan jabdewōt eo en peran im jutak im kwaḷọk aikuj eo an im jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aikuj eo en. Ekwe epeḷḷọk iien in. Hallelujah. Amen. Ikōṇaan bwe jen kotak jikin jar in ad kab ikijjien ad kōjerbal ṃwiin bwe Irooj en jipañ kōj. Āinwōt ad lo ke aolepen jān jinoin ad deḷọñtok, jej lo an Anij kake ñan kōj im jipañ kōj. Ikijjien ad kōjerbal ṃwiin im kab wāween ko jet jej kōṃṃan bwe jerbal in en wōnṃaanḷọk wōt. Ikōṇaan bwe Irooj en dāpij wōt Jetōb in eṃṃan me jej kobatok ippān doon im kōṃṃane jerbal in bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Ikōṇaan bwe jen jar kake men in aikuj kein an eklejia in. Kobaḷọk rūkaki rein, jinen im jemed. Amen. Ekwe elōñ ke aikuj jān jakṇe, jouj im bōk aṃ peran. Kwaḷọk im jenaaj jar ippān doon kake bwe Irooj en jipañ kōj kōn aikuj kein ad. Ewōr ke jabdewōt? Jar ñan an. Amen. Jar ñan ṃakūt in an Jetōb kab ro rej jañin bōk lọmọọr kab ro rej itōn būrueir pād. Im rej jañin bōk lọmọọr. Ak jej errā ippān aikuj in an rūkaki in kōjwōj kajjojo. Ewōr ro me rej itok im būruō pād rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Amen. Ebar ke elōñ aikuj? Amen. Hallelujah. Juon aikuj eṃṃan. Jen jar kake aikuj in an kōrā in rūkaki in jenaaj bwe jen jar kōn ṃool im jetōb in ṃool in en pād wōt bwe ṃool eo, ñe jenaaj jeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj kaanemkwōj kōj. Dāpiji wōt ṃool in im jaar bōke. Amen. Eñin ṃool eo me Jisōs ear kōjerbale. Aolep iien an kōnono, ej ba naan eo ṃokta, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Ṃokta jān an kwaḷọk ta eitan kwaḷọk, eban jab kōjerbal naan in. Ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Kōnke ear ba ña ij iaḷ im ṃool im mour. Amen. Jen jar kake men in bwe en bar, jen obrak kake. Lutōkḷọk kōn ṃool. Ilo ad wōj kōṃṃane jān juon men aō aorōk. Kōnke jetōb in jej pād ie ke jetōb eo me eṃool. Im eṃool an kalliṃur. Eḷaptata naan kein an Irooj. Ebar ke elōñ aikuj? Amen. Hallelujah. Ñe eṃōj aō bōk iien in, ekwe ijeḷā ke aolep im lōñ aer aikuj. Im jenaaj kobaḷọk ippān aikuj kein rawaḷọk, kab aikuj eo aṃ, meñe jejjab roñ. Ak ikōṇaan bwe kwōn waḷọk im jillọk ijeṇ bwe jar ie. Pād ie im jen jiṃor juon wōt būruō kōn aikuj kein ad wōj kajjojo. Jejeḷā ke epād ijin. Ikōṇaan bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aikuj in ad im inaaj kōtḷọk bwe aolep ren jar ippān doon. Im jen jiṃor itok ñan ijin me jej bōktok aikuj ko ad ñan e im tōmak bwe Irooj ej roñ jar ko ad. Hallelujah. Ekwe aolep ren jiṃor jar. Jenaaj jiṃor jar. Ikōṇaan kōtḷọk iien in bwe aolep ren wōnṃaanḷọk im jar ippān doon. Hallelujah. Koṃṃool Irooj bar juon alen. Kōmij errā ippān doon kōn aolep aikuj kein raar waḷọk an rūkaki in im kōrā in rūkaki in. Kab rein jei im jatū rej pād ijin, baaṃle kein raar kobatok, kobaḷọk bar ña, baaṃle aō. Rein me rej kobatok ilo iien in eṃṃan, ilo live ilo service in an Anij jouj. Ijoko rej lale program in aṃ rainin, kōmij bar kōṇaan jar kōn aikuj ko aer. Ijoko me rej pād ie im āinwōt ke kwōj Anij eo ej pād ijoko otemjej. Im peiṃ epojak ñan an roñjake ta kein kōmij jar kake. Bwe eḷaññe ewōr juon ej kobatok ilo iien in, im ewōr an aikuj, juon men aikuj eo me eḷap ilo būruon. Kwōn jouj im kwaḷọk ke ejjeḷọk bar juon Anij āinwōt Anij in kōmij jiṃor itok ñan e. Kwaḷọk aikuj ko aṃ ñan e. Koṃṃool bwe kōmij pād ijin im kōmij armej ro rej witness iien otemjej ke kwōj eṃṃan ñan aolep. Kwōj Anij eo ej jouj ñan aolep. Im kōmij pād ijin kōnke eñin ejjeḷọk bar juon iien kōm naaj itok ñan e bwe kōmin kwaḷọk aikuj ko am. Ak kwe wōt Anij. Kōn eo nejiṃ ej jitōnbōro me kwaar jilkintok. Eñin kōmij itok im jān e ñan eok. Kōm maroñ in āñinñin etan im claim aolepen aikuj kein kōn etan Jisōs. Eo kōmij kapen aolep aikuj kein am kōn ta ko kōmij aikuji im kajjitōk kaki. Kōn āt in me kwaar letok, Emmanuel, ej Anij eo me ear kakobaik kōm ippaṃ Anij, Jisōs Ri-lọmọọr. Ekwe kōmij jar kōn aikuj kein am kajjojo im aikuj kein an eklejia in im ro jet me ewōr aer bar aikuj ilo rainin bwe kwōn jouj im jipañ kōm im kwaḷọk ke kwōj Anij eo eban likjab jān aikuj kein am. Āindein kōmij jar. Ña ij bar errā ilo jar kein an rein jeiṃ jatū. Kōmij jiṃor errā ippān doon ilo jar kein am, aikuj kein am. Bwe kwōn jouj im jipañ kōm. Ro jet im būruō rej jañin lewōj būrueir. Eñin ej jar eo am aolep iien bwe kōmij jar kake er. Bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Meñe rettoḷọk jān kōm, āinwōt ke peiṃ ejjab jipan jān an pād ijo kōmij claim bwe kwōn jouj im pād ippāer. Ilo awa in me kōmij jab jeḷā ia rej pād ie. Ak kwe wōt Anij, kwō pojak ñan aṃ kwaḷọk ke ewōr Bwe armej ro ren jeḷā bwe kōmij kotak ilo jar. Aet. Āindein am jar, kōmij jar im lukkuun lōke eok im tōmak kōn aikuj in am. Koṃṃool kōn wiik eo jeṃḷọk bwe kwōm ar lo aṃ kake ñan kōm, jipañ kōm. Elōñ men kōm ar jar kake, eṃōj aṃ letok. Kōmij bar tōmak bar rainin im wiik in ej pedotok, kwōnaaj bar eọroñ jar kein am kōn aikuj kein rej pād ilo būruōm. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs am Ri Lọmọọr. Im armej ro an Anij ren ba, amen. Amen, amen, amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok eḷap, kaṃṃoolol. Ejjeḷọk bar juon jej itok bwe jen leḷọk nōbar ñan e. Ak jejeḷā ta unin ad itok. Juon wōt jej itok bwe jen leḷọk aolep men otemjej ilo kaṃṃoolol, ilo jar, aolep wāween. Amen. Ekwe, ñe epojak choir eo an rainin. Ñe elōñ choir ear pojak ñan jibboñōn in rainin, ekwe jouj im bōk iien in. Ilo ad naaj itok ñan men in leḷọk ko ad. Wōn ej ṃōṇōṇō ñan part in im eḷap an eṃṃan? Ear bōktok ñan Irooj, amen. Ekwe ijo eṃṃan in. Im aolep iien ñe ej itok ñan part jab in ñe jen lukkuun, āinwōt eñin kōṇaan eo epād ilo būruō bwe jen kōṇaan, āinwōt jab pād kake. Ear ṃōṇōṇō in bōktok jeraaṃṃan kein me Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kaki. Ekwe, kajjitōk ippān youth ro nejid ñe rej pojak, ren jouj im bōk ijin ṃaan. Ilo ad naaj wōnṃaanḷọk im inaaj bar jar kake men in leḷọk kein ad ilo rainin. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan youth ro nejid ren ba amen. Leḷọk juon kile im kabbokbok im kaṃṃoolol Irooj kōn rein Brother Majen ilo an bar jerbal ippān youth rein eḷap an eṃṃan. Im leḷọk iien in ñan e bwe en wōnṃaanḷọk ba jidik im al eo raar kōpooj rainin. Anij kōjeraaṃṃan brother. Anij eṃṃan iien otemjej. Amen. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe ewōr kuṇaad ilo jerbal in an Anij. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr kuṇaan ilo jerbal an Anij, en lukkuun ba amen. Eḷap aō ṃōṇōṇō ilo raan wiik eo ḷọk rikaki in ekar kajjitōk, ear letok opportunity in eṃṃan bwe in jerbal ippān CA rein. Ejjab juon jerbal eo me epidodo kab ekāāl ñan ña bwe ikar bar jerbal ippān CA ro ilo San Diego. Iar president ñan er, im ke ej ṃōj aō president, rikaki eo ear kile bwe in lale er. Meñe eiiet kōmeañ, ikar bar pād ilo joñan in. Ak ij tōmak ke Anij eo ej bōktok soul ñan lọmọọr. Amen. Jerbal eo dein ad kwaḷọk wōt. Kwaḷọk wōt kōn iọkwe an Anij. Im koṃṃool rikaki in, kōn an kaṃṃoolol Anij kōn rikaki in, kōn an kile eō bwe in jerbal ippān CA rein, im iṃōṇōṇō in jerbal ippāer. Jouj im jar kōn kōmeañ bwe Irooj en lukkuun kōjerbal kōm. Im ilo bok in Nehemaia 4 jebta kab 6 eoon ej ba, innām kōm ar wōnṃaanḷọk wōt im kalōk wōrwōr eo, im eṃōkaj an dedeḷọk im tōpar lukwōn, kōnke armej ro raar kanooj ṃōṇōṇō in jerbal. Amen. Im ñe kwōnaaj riiti eoon kein ke ri-jerbal rein ak armej rein raar jerbal, ekar itok armej im kōṃṃan kōjak kake er im ba eban tōprak jerbal eo, eban tōprak tempeḷ in. Elōñ armej raar itok im kōṃṃan kōjak kake ri-Israel rein. Ak Anij ear kōtōprak jerbal eo kōnke būruon armej ro raar ṃōṇōṇō in jerbal. Im point eo ke elukkuun alikkar ilo eoon in ej ba ñe armej ro rej ṃōṇōṇō in jerbal, enaaj tōprak jerbal eo. Im jen kate wōt kōj jar kōn president in, ejako aolepen opija ro an ak kōmeañ enaaj jerbal ippān im ekkāālel bwe kōmeañ en function ilo Raan kein ṃaanḷọk. Inaaj leḷọk bwe en kwaḷọk eṃṃan an Anij ñan e. Anij eṃṃan im iien otemjej. Ekwe, bwijin an Irooj eṃṃan ñan eō. Ñan kwaḷọk juon. Eñin ij maroñ bar ijellọk ilo rainin im bar lo tūrin mejatooj kajjojo. Im title an jọteen in rainin ej Mour in an ilo Laḷ in. Men in wōt. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Kōjeraaṃṃan aolep rein ralitōkḷi. Kwōn jouj im kōjepḷaaktok āinwōt aṃ bōktok ñan eok. Aolep pā ko ralitōkḷi ilowaan epen Irooj, ña ij kajjitōk. Kōmij jiṃor kajjitōk ippaṃ. Bwe eñin men eo kōm naaj kōṃṃane, aṃ roñjake im pokake. Kōṃṃane āinwōt aṃ ba ñan kōm. Aṃ men otemjej kōmij kōjepḷaaktok ilo kaṃṃoolol. Im jeḷā bwe kwōj Anij eo ej kake im Anij eo ej jipañ. Jān dik ñan rūtto Irooj, jouj im kōjeraaṃṃane. Eñin kōmij jar im claim e aolep rein ralitōkḷi ilo etan Jisōs aṃ ri lọmọọr. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Leḷọk kabbokbok. Ekwe, iban bōk iien in aetok. Inaaj leḷọk iien in eḷap ñan naan eo an rainin im jejeḷā rikaki eo jemed ej bōktok nuuj eo eṃṃan. Wōn eo epojak in roñjake juon nuuj ak juon naan eo me Anij enaaj ḷap im jenaaj bōk jeraaṃṃan jāne, en ba amen. Ekwe ilo an rikaki in ej jutak, jemaroñ ke leḷọk kile ilo kabbokbok. Eḷaptata naan an Anij. Rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ bōktok naan eo an likūt ilo būruōṃ. Im Anij ippaṃ. Ḷap am kaṃṃoolol eok ilo iien in. Juon raan eo kwaar kōjenolọk jān raan ko jiljino. Im rainin ekwōjarjar kōn ke ej aṃ. Kwaar ba kōmin kanooj lañ im ṃōṇōṇō im laudịñdịñ. Kōn ke eñin raan eo Irooj, eṃṃan im ekwōjarjar. Kōm ar lewōj aiboojoj im nōbar, kabuñ, kautiej eok. Kiiō kōmij itōn roñjake naan eo aṃ eṃṃan. Im ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan būruōm kajjojo. Kōpeḷḷọk aor in būruōm im ḷōmṇak ko am. Bwe ilo am naaj roñjake naan in aṃ Irooj, kōm naaj roñjake im jab liaakḷọk. Kōm naaj roñjake im kōṃṃan ta eo naan eo aṃ ej ba. Jouj im kapit eō jān ṃakū ñan lọpiden eō. Ej lo im lọñiit eō ñan jabdewōt kōnono ko reṃṃan kwōj letok ñan eō. Im en jab kōnono an armej, ak en kōnono ilo jetōb im kōjeraaṃṃan eo aṃ eḷaptata. Ij aikuj eok Anij kōn jetōb in mālōtlōt bwe kwōn jouj im kamālōtlōt eō. Jouj im tūriaṃokake eō Irooj āinwōt aō juon armej. Naan ko aṃ reṃwilaḷ im repen. Ak ij kajjitōk ippaṃ kōn jetōb in mālōtlōt eo enaaj kōmaroñ eō ñan aō kōnono kōn naan eo aṃ. Bar juon alen ij kajjitōk im āliji bwe kwōn jouj im kōpeḷḷọk būruon armej rein rej roñjake im kōḷmānḷọkjeṇ kein aer. bwe ren bōk naan in im ṃōṇōṇō kake im mour im jerbal kake ñan eok. Bar juon alen Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ. Ilo etan Jisōs ij jar, koṃṃool wōt. Amen. Eṃṃan, jen leḷọk bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Devid ear ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Irooj. Kiiō ke jepād iṃwiin ṃōn Anij, juon wōt men jej ḷōmṇake, kōjeraaṃṃan eo an Anij ñan būruōd. Jen pukote kiiō. Leḷọk būruōd ñan ad roñjake naan in an Irooj. Im naan in enaaj make jerbal ilo mour ko ad ñe jej wūjlepḷọk kōj. Ikōṇaan ṃoktata lewōj iọkiọkwe in raelep ñan aolep. Karuwainene ro me rej kab deḷọñtok ilo ṃōn jar in an Anij eo. Ejjab an armej ṃwiin, ej ṃōn Anij. Ñe ejjeḷọk ijen kwōj lo ilo jabdewōt jikin ilo raan in Sunday, ak koṃeañ kanooj ruwainene ñan ṃwiin. Anij ej karuwainene jabdewōt armej. Ri ṃaie, ri jeraṃōl, ri jerata kab ri jeraaṃṃan. Aolep kain armej, kilmouj, kilbōḷōrrō, kiliaḷo. Anij ej aikuji aolep ñan iṃweo iṃōn bwe ren lo e im jeḷā ke Anij ej Anij eo ej make wōt, ebar ejjeḷọk Anij. Kōṇaan kaṃṃoolol aolep ilo jibboñōn in, eḷaptata kaṃṃoolol tikōn rein, tikōn eo in im tikōn rein ṃōttan im ereañ ej jerbal ippān doon. Eḷap an ḷap aer jerbal ilo raan kein. Im koṃ ej lo wōt ṃwiin ear juon iuṃ eo ekar kanooj in bwe an jab kanooj eṃṃan. Ijaje ñe koṃ ar itok jinoin im lale, koṃ naaj kar ta ḷōmṇak eo ami. Ak rainin jej jijet ilowaan juon iuṃ eṃṃan kōn kijejeto kab iọkwe Anij ilo būruon tikōn rein, errein. Eñin jej lo ṃwiin ke eṃṃan. Rejjab kōṃṃane ñan aiboojoj ñan mejān armej. Ak rej kōṃṃane ñan aiboojoj an Anij maroñ deḷọñtok bwe Anij ejjab kōṇaan jokwe ilo ṃōko rūttoon. Ekōṇaan jokwe ilo ṃōko eo erreo. Āinwōt an ba ijjab kōṇaan jokwe ilo tempeḷ eo kōṃanṃan in armej kōnke ettoon. Ak ikōṇaan jokwe ilo men eo tempeḷ eo me kōṃanṃan in peiū make. Kōjeañ, eṃōj jej aikuj karreoik tempeḷ in an Anij aolep iien bwe Anij en deḷọñtok im kōjeraaṃṃan būruōd. En ejjeḷọk men in an aetok im bōjrak jidik. Ej itok wōt aer deḷọñ. Ej deḷọñ wōt aer kōjeraaṃṃan kōn, an kōjeraaṃṃan kōn. Im kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein, parliament rein kōn, wow, bwijin wūt etale Martin Bulọk kōn wa. Ijeḷā ke ejjab kōn ke ña, bwe ejjeḷọk tokjān lo kōn aolep iien ña ij ba ñan koṃeañ ke ña ilo baaṃle eo ṇa ke jema diktata. Eto bwe en jijet ioon jea in aḷap kab ṇe ta ke eban irooj, bwe ejjab jowi an irooj. Eban aḷap, o im emij, emij ekar jab aḷap. Kiiō ñe baj ṃaṃa bar diktata iaan ilo baaṃle eṇ an. Ekar jab aḷap im ebar mej. Enaaj ban aḷap, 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 ṃae iien Anij ekir eō, ekwe, inaaj pād ippān Anij. Ak ilo ṃool en kar jo jikū iien aolep iien ij ba, ijo jikū iien jeṇ me ḷak odede eṇ an piik me jejelele, ejjeḷọk armej ej ṃōṇōṇō kake. Joñan jeraṃōl. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo rainin kōn ke imaroñ in lo bwijin bwijin armej im men in jeraaṃṃan kein aer rej letok ñan eō bwe in jeraaṃṃan kake. Ejjab kōn ta, kōn Anij im lọmọọr eo an kab iọkwe eo an ñan kōjwōj, eḷaptata ñan ña. Imaroñ in erom juon ri jerbal ñan e im ri jeraaṃṃan. Ijeḷā ke ña ri jeraaṃṃan bwe imaroñ in utut taḷa. Men eo me laḷ in ej kaorōke bwe eḷap an aorōk. Ak ej utut kake. Ej kaalikkar ke juon ute ej eḷap kōn jerbal eo an Irooj. Im eḷap aō kaṃṃoolol kōrā raṇe kōn jerbal in aer. Rejjab jerbal ñan kōnbar ñan army. Ak rej jerbal ñan kōnbar bwe Anij en kōnbar er bwe jerbal ko aer reṃṃan. Kōrā ñan ṃato an kōrā raṇe. Ijo peiṃ ej lo ke eṃṃan kwōn kōṃṃane ñan aiboojoj an Anij. Ejjab ñan army. Jet armej renaaj ba, o, bōd ḷōmṇak kaṇ aer. Ḷōmṇak an army. Ak ñe en kar jab jerbal in, eban kar utut. Im Jabōt in laḷ ilo 16 raan, enaaj juon wōt katten jar. Jenaaj jar ilo 1 awa, jino jar jān 1 awa etal. Ilo 16 raan. Eṃōj jar, ej kajjitōk ippān tikōn board bwe kōm naaj jouj im bar kweilọk ippān doon ilo rainin. Eṃōj jar. Okay. Āinwōt eṃṃan bwe jen bar leḷọk kaṃṃoolol, kabbokbok ñan Anij. Hallelujah. Ke imoottok ilowaan ṃwiin ṃōn Irooj, ij jab inepata ij ṃōṇōṇō, Devid ej ba. Ebar ejjeḷọk jikin ṃōṇōṇō eṃṃanḷọk im aorōkḷọk kwōnaaj lo aenōṃṃan ilo mour eo aṃ, eḷaññe kwōj jab itok ñan ṃweo iṃōn Irooj. Devid ear lo men in ippān. Kōnke ej ṃool. Ñe baj ña, ij wōj ñan jekaṇe ṃōṇōṇō jidik. Edik ṃōṇōṇō ko aō ilo jabdewōt jikin jān ñe ij pād iṃwiin. Eḷap joñan en ña wōj bwebwe raṇ, bōlen jet armej ba, bwebwe kijak ke ta. Ak nejin men ke iṃōṇōṇō. Kōnke ij pād ilo ṃweo iṃōn Irooj. Im rainin ña inaaj kōnono kōn naan in ñan aō kakememej kōj kōn jeraaṃṃan kein me rej itok jān Jisōs ilo mour in iọkwe eo an. Im naan in ad ilo rainin ej ba, jeraaṃṃan ko reṃool kōn Jisōs. Jeraaṃṃan ko reṃool kōn Jisōs. Im ejjeḷọk juon enaaj bōk jeraaṃṃan kein reṃool im reṃṃan kōn Jisōs. Ak aolep ro eṃōj aer er utūk mour ko aer im mour ilo juon mour ekāāl im jerbal ñan Anij im Jisōs Kraist ekoba Jetōb Kwōjarjar, errein armej ro renaaj jolōti jeraaṃṃan kein reṃool. Ejjeḷọk jeraaṃṃan eṃoolḷọk ilo mour in im ilo jabdewōt jikin kwōnaaj loe. Aolep jeraaṃṃan renaaj jako. Jeraaṃṃan kein kōn Kraist renaaj pād toon wōt an Kraist pād. Renaaj pād. Reban jako. Reban ṃor. Renaaj kāāl jān raan eo jaar bōk Jisōs Kraist. Rej kāāl ñan indeeo jenaaj bar ioon Kraist ilo aelōñ eo ej kōpooje. Im rainin ikōṇaan bwe jen katak kōn ippān doon kōn jet ṃool ko im rekabwilōñlōñ kōn jeraaṃṃan kein an Jisōs. Im bōtaab bwijin bwijin jeraaṃṃan an Jisōs. Ñe iar bōktok im kōnono kake ilo rainin, emaroñ kar boñ. Eḷap an lōñ. Iar bōktok jet bwe jen katak ippān doon im ḷōmṇak kaki im ṃōṇōṇō kake jerbal kein kab jeraaṃṃan kein Jisōs ej letok ñan kōj. Im eḷap aō tōmak bwe eḷap unin rainin bwe jen katak im jeḷā kōn jeraaṃṃan kein reṃool kōn Kraist. Bwe jen pād wōt ilo juon wōt ḷōmṇak im kōttōpar bwe aelōñ in lañ epaak. Nōṃba 1, jeraaṃṃan eo nōṃba 1, im eṃool, ear make kōjeraṃōle. Bwe kwe kab ña kōjro en oktak ñan jet ri ṃweiie. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō bwe rainin eṃweiie? En ba amen. Ij jab tōmak ke jet wōt rej ṃōṇōṇō kōn men in. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ña ij juon ri jeraaṃṃan. Kōn jeraaṃṃan kein me reṃool, rejjab bajjek kajjidede, rejjab riab. A jeraaṃṃan kein me reṃool, im ñe inaaj bōki, renaaj ṃool ippa ñan indeeo im indeeo, inaaj ioon Kraist ilo aelōñ eo an. Ear kōjeraṃōle bwe kwe kab ña kōjro en ṃweiie. Ke Jisōs ear itok ñan laḷ in, ear jab itok āinwōt juon ri ṃweiie. Ak an lañ im laḷ im men otemjej ilowaan ej an. Ak ear ḷotak ilo jikin ba an kidu. Baj ḷōmṇak ṃōk, bōk ṃōk jidik iien im ḷōmṇak. Jikin ṃōñā an kidu ejjab juon jikin aorōk. Ejjab juon jikin ennọbuin. Ñe kwōnaaj etal ñan oror kaṇ an men in mour, bọọt im enaaj jorrāān. Eban kanooj ṃōṃan an menono. Ak Jisōs ear babu ilo jikin ṃōñā an kidu. Baj ḷōmṇak ṃōk ekōjkan bọọt in ke ear menono. Ta eo ear nōṃake? Ear nōṃak nōṃ ko renana ilo jikin ṃōñā an kidu. Ijoke ear jab watōk kōn nōṃ in ear ātnōṃan. Ear jibadek wōt kwe kab ña. Bwe kōn jeraṃōl eo arro kōjro naaj kar pād ilo jikin oror, kōjro ej pād ilo jikin oror im jikin ṃōñā an piik. Ear itok im bōk jikiṃ kab bōk jikū im pād ilo oror in piik. Bwe jen wanlōñtak ṃweiie jān menjo eo kōjro ar pād ie āinwōt juon jikin ṃōñā an kidu. Kajju jān menjo eo ñan lañ rainin. Kōjeañ kōjatdikdik kōn lañ kōn ṃweiie in an Anij ke ear kōjeraṃōle bwe jen ṃweiie kōn jeraṃōl in an. Hallelujah. Im ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ kein ad ñan bok in 2 Korint 3 kab 8 im 9 eoon. Ear kōjeraṃōle bwe kōjro en ṃweiie kōn jeraṃōl eo an. Eṃṃan jen kōnono ippān doon. Elōñ bok ko jenaaj kōnono ippān doon ilo jibboñōn in rainin. Ikōṇaan bwe kōj jen kōnono ippān doon bwe en eṃṃan ad lukkuun roñjake. Jisōs ear ḷotak ilo jikin ṃōñā an kidu. Ak rainin kōjro ej ṃweiie kōn jeraṃōl eo an. Eṃōj ami lo ilo 2 Korint 8:9, jemaroñ ke kōnono ippān doon kiiō? Kōnono kiiō. Bwe koṃ jeḷā jouj an ad Irooj Jisōs Kraist. Meñe ear ṃweiie, ear make kōjeraṃōle kōn koṃ, bwe koṃwin maroñ in ṃweiie kōn an jeraṃōl. Rainin ejjeḷọk juon ajri ej ḷotak ilo jikin ko renana. Rej ḷotak ilo hospital ko reṃṃan. Rej ḷotak im babu ilo bed ko reṃṃan. Rej kọjoj jiit ko reṃṃan. Ñe Jisōs ear jab babu ilo menjo eo, jenaaj kar baj babu wōt ie im kọjoj men in mour, men ko kōn iien kijen piik, kau im kain kein. Ak kōn ke Jisōs ear itok im bōk aolepen men jerata ko jenaaj jaar bōki, rainin kōj ej rūttotak jaar babu ilo an hospital ko reṃṃan, air condition, im rūttotak. Kōn ke Jisōs ear letok bwe jen maroñ in jeraaṃṃan kōn ṃweiie eo an. Ta ejjab juon men eo eṃṃan ke? Eḷap an eṃṃan. Jejeraaṃṃan bwe juon kiiñ in lañ im laḷ ear kōjeraṃōle bwe kōjro en oktak jān ri jeraṃōl im ri jerata im ri jerọwiwi, oktak im juon ri Kristian. Ri Kristian. Āt in aorōk kōn ke jej etnake Kraist. Meḷeḷein ke jej etnake Kraist, jej ippān Kraist, jej nejin Kraist, jej atartar ippān aolep raan. Kōn eddo ko ad im ṃōjṇọ ko ad, jej pād ippān Kraist. Juon ad aorōk. Ear kōṃṃan bwe jen āindein, a jabōn kar, jenaaj kar ilọk ñan eñtaan indeeo im jako indeeo. Aiboojoj im jeraaṃṃan im aolep men otemjej rej an. Barāinwōt men in mour ko otemjej ilo lọjet rej an. Men in mour ko reddik im reḷḷap ilo āne rej an. Ko relej im ko rawiia im ko rawiie rej bar an. Ejjeḷọk men ilo laḷ in ej ad. Men ko ilo lañ me armej rejjab meḷeḷe kaki rej an Anij. Im Jisōs Kraist ke ear kōjeraṃōle bwe kōn jen jolōti men ko ilo laḷ in kab jolōti men ko ilo lañ. Etke jej jab ṃōṇōṇō kōn men in? Ke ejjeḷọk juon ear kōṃṃan bwe jen jolōt ruwalen ilo men ko reṃṃan. Jisōs Kraist. Kōn jeraṃōl eo an, jej ṃweiie rainin. Im kwōn ba ñan kwe make im ba, ña ri ṃweiie, ña iṃweiie. Ña iṃweiie, jen jab ba, o, bajjek, bajjek ña ke, bajjek. Ejjeḷọk bajjek ñan ro eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist, rej lukkuun armej ro doon Anij. Ejjeḷọk bajjek ilo jerbal in an Irooj. Ḷōmṇak an armej bajjek. Ḷōmṇak an Jisōs lukkuun kukkun. Jej ri ṃweiie kōn Kraist. Hallelujah. Men kein otemjej rej an Kraist. Ilo lañ im ilo laḷ ejjeḷọk juon an armej men kein. Ej an Jisōs men kein otemjej. Ak ear make likūt aiboojoj kab utiej im jeraaṃṃan ko an, men ko ṃweien ilo lañ, bwe en itok im jeraaṃṃan im ejjeḷọk ṃweien. Kōn iọkwe eo an ñan kōj, ke jaar jerọwiwi im jakoḷọk ilo meḷeḷe in jerọwiwi. Ewōr ke iien jenañin ebbeer wōt jidik kōn men kein otemjej rej waḷọk ilo laḷ in? Bōlen kọkkuṇaṇa ko ad. Bōlen ro rej kōjdat kōj. Bōlen ro rej ba ṇae kōj. Elōñ men ko rej waḷọk rainin, ewōr ke iien jenañin baj ḷōmṇak ṃōk ippād make? Ekwe ejjeḷọk tokjān men kein aolep. Bwe eṃōj an kar Jisōs itok im juḷọki aolep. Bwe jen pād wōt im ṃōṇōṇō kōn joñan eo eṃōj an letok ñan kōj. Jeraaṃṃan. Ioon jeraaṃṃan. Iar ba wiik ko ḷọk. Aolep men kein otemjej ippād jej jeraaṃṃan kaki, rej itok jān Kraist. Kaṃṃoolol Anij bwe ear kōjerbale leḷọk eo ñan mama im baba. Bwe ren kakaajjirere eō, a ejjab nejin mama im baba ña, ej nejin Anij. Juon bwebwenato ij kwaḷọk e. Juon ḷaddik ear itok im kōṃṃane juon waan bọj. Kōṃṃane ñan joñan an kar lukkuun kōṃanṃane bwe en kōṃṃane ñan ḷōmṇak eo an im kōṇaan eo an. Ear kōṃṃane unoke im kōṃṃane aolep men otemjej bwe en ṃōṇōṇō kake. Im ear etal im kōtḷọk ilo juon river. River eo eṃṃan aetok im ḷap im laḷ. Ke ear kōtḷọk im bwidbwid bajjek im bajjek, meḷeḷe in jibwetok aō eḷak kōkōtoktok, eḷak kar tōtōre mootḷọk im ejako etal im pād ilo side eo rājet, ebwe an toḷọk, ejjab lọjọ. Elukkuun ar būroṃōj joñan an būroṃōj, ak ear itok im kiki raan eo. Kiki, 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 ebuñ raan eo juon, rūtto wōt eba, alikkar ke jatin etal in kapo river eo. Pukot ewa eo an. Etal im kapo im etal, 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 ewōr juon an ṃōṃaan ṃōn wia ilo turin wōt river eo. Eḷak jar in etal, elo wa eo an. Eba, wa eo aō e. Ekile bwe aolep men ko ear kōṃṃani im kōṃṃane ñan kōṇaan eo an, Erro elo ilowaō. A eḷak etal im kajjitōk ippān ḷeo, jete oṇāān ṃaan ṇe? 100 tala. Ejjeḷọk an 100 tala. Ear jañ im rọọl ñan ippān jemān eo ba, baba, wa ṇe ij lo ilo ṃōn wia in juon eo ettoḷọk. Ak 100 tala. Kwōmaroñ ke letok 100 tala bwe in bōktok? Ṃōj, jemān eo ba, okay, ñe kōṇaan eo aṃ ṇe jān arro ie, jero naaj ṃōkta ijin, ej ba jekdọọn. Kiin jero naaj kappok, ak kwōn letok bwe ilukkuun kaikuji wa ṇe, bwe iar eñtaan kake. Iar jab measure aolep boñōn ko men in ṃōk, iar lukkuun kōṃṃane bwe iar kōṇaan. Ej ba eo. Ḷadik eo ej jibōte kakōtkōt. Im etal im deḷọñ an ḷeo im wiaiki. Eo. Ḷeo leḷọk wa eo. Eṃōj ej jibwetok wa eo. Ṃōṇōṇō kake. Im ej ba ippān make ba, wa eo, wa eo, kar baj wa eo wōt. Ak kiiō, ej kab lukkuun wa eo, ruo katten aō iar jeke, innām ear jako, im kiiō iwiaiki aō, ruo katten. Āindein mour eo an Jisōs ñan kōj. Ejjeḷọk oktak. Ear kōṃanṃan kōj, jekōṇaan ḷōmṇak āinwōt e. Aolep men ko ekar kōṇaan kōn kōj, ekar kōṃṃane ñan kōj. Im kōj jej āinwōt Jisōs. Bōtaab, kōn ke ro jibwid im jiṃṃaad raar jerọwiwi ṇae kōj, innām jaar jerọwiwi. Im ej jejako jān iṃaan mejān Anij. Anij ear pukot kōj, enaaj kōj kōṇaan lo er. Ke jejerọwiwi im ear jilkinḷọk kōj. Ear kōṇaan bwe jen bar jepḷaaktok ñan e. Wāween eo eṃṃan, Anij ej make kajjitōk ippān. Ekwe ñe inaaj erom armej, imaroñ in bar kajepḷaaktok er ñan ña. Ear oktak nemāmein armej ilo Kraist Jisōs, ke ear juon ri ṃweiie, Jisōs ear oktak im jeraṃōl, bwe kōjeañ en oktaktok kein ñan ilowaan ṃwiin Irooj, bwe jen jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Hallelujah. Ekōjkan ad ḷōmṇak kōn men in? Ta jej pād wōt ilo? Ikar roñ an Mep jen ba, rainin ke? Ewōr juon ṃōn wia ilo Springdale in eḷap an obrak kōn āt in. Come and go, come and go. Jet ri Kristian rej come and go. Rej itok ñan eklejia in, ro ko ñan eklejia eo. Pād wōt im pād ilo eklejia ko pād ie. Jab itoitak. Ejjeḷọk pedped in an tōmak kain eo ej itoitak. Pedped in tōmak eo ad epād ilo Kraist. Ejjab bwijin Kraist, juon wōt Kraist. Kwōj jibadek ia? Eh? Ke aolep eklejia ko rej jutak kōn Kraist, ej ṃōttad. Bōtaab ñe kwōj etal ñan eklejia eo ej jutak kōn Paula im Joseph Smith im ḷeṇ im ekilepḷọk rej ajḷọk ke oran im Apolo ilo ṃōn un ekōṇaan ri jein raṇe. Ekwe wōtata jar eṇ armej raṇ. Reban letok jeraaṃṃan ñan kōj. Joñan rej leḷọk ṃōñā kaṇ rej, etal eo rej jab maat ak remeñ, rebukwi im juḷọk. Tarrin maat eo aer in remeñ, ak rej jab ṃōñā. Kōn ke rej jab anij ko reṃool. Rej anij bajjek. Anij ej iọkwe kōj. Ear jeraṃōl bwe jen oktak ñan ṃweiie. Kōpeḷḷọk ñan Pilippai 4:19 im 20 eoon. Pilippai 4 jebta, jen ṃōk lale ta ṇe Paul ej ba ilo naan kaṇe an. Ear jeraṃōl bwe jen ṃweiie. Eḷaññe eṃōj ad lo, jemaroñ ke jouj im kōnono ippān doon kiiō. Mijie ia Innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie in aiboojoj ko an ilo Kraist Jisōs. Aiboojoj ñan ad Irooj im Anij, ñan ad Anij im Jemed jān kiiō im ñan indeeo. Amen. Anij enaaj lewōj ñan koṃ aolep men otemjej. Ṃweiie in aiboojoj eo an ilo Kraist Jisōs enaaj ad. Baj ḷōmṇak ṃōk kōn men in. Ṃweiie in aiboojoj eo an Anij ilo Kraist. An wōn? Adeañ, ro reṃōj aer bōk Jisōs bwe en aer Ri-lọmọọr. Ejjab an aolep armej ro ilo laḷ in. Ejako aiboojoj in an armej, an Jisōs ippān armej otemjej ro rej jañin bōk Jisōs bwe en aer Ri-lọmọọr. Aiboojoj in an Jisōs im men ko ṃweien otemjej, ej an Jisōs ippān Kraist, rej an armej ro raar bōke bwe en aer Ri-lọmọọr. Kōjeañ. Emet ke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Jisōs, ke jej aiboojoj im jeraaṃṃan im ṃweiie. Hallelujah! Jej jab ṃōṇōṇō ke jej jeraaṃṃan. Ioon jeraaṃṃan. Eḷap aō ṃōṇōṇō. Ear make kōttāiki, men eo kein karuo. Ej ṃōj an kōjeraaṃṃan, ak ear kōttāiki. Ñe en kar pād wōt ilo utiej eo an im āinwōt juon Anij, eban kar wanlaḷtak ñan laḷ in. Enaaj kar jijet wōt ilo throne eo an im pād ie. Im bajjek bōṃṇōṇō bwe ej Irooj in lañ kab laḷ. Ak kōn iọkwe eo an, kōn armej ro raar jeraaṃṃan im jako, ekar aikuj kōttāiki āinwōt kōj bwe en tōpar kōj, bwe jen jeḷā e kab en jeḷā kōj. Pokake ñan mej. Kōttāiki bwe ke raar ba, etal bwe kwōn mej kōn armej raṇ. Ear ṃōṇōṇō, ear jab ṃakoko. Ear wanlaḷtak erom āinwōt armej. Pokake ñan mej bwe en tōpar kōj ke jaar pād ilo iju eo ilaḷ tata, ejjeḷọk ear ḷōmṇak kōn kōj. Jisōs ear ḷōmṇak kōn kwe kab ña. Im ilo Pilippai 2:8, kōnke ekar eoon ṇe inaaj kōnono. Ear kōttāik e make im pokake ñan mej. Mej eo an ioon debwāāl. Jej al kōn juon al ilo al in bok ṇe, kein debwāāl kōn debwāāl. Al kōn an Ri-lọmọọr mej, kōn an toorḷọk da eo daan. Ekwe, kōn debwāāl eo an Kraist, jej oktak ñan ṃweiie. Kōnke ear kōttāiki bwe en pād ilo debwāāl eo. Bwe armej ro doon me ear kōṃanṃan er bwe en āinwōt e, ren maroñ in oktak ñan e, ear aikuj mej bwe jen mour. Ñe ear jab mej, jeban kar mour. Jān mej eo an Kraist, jej mour. Ak ear jab mej wōt im mej, ear mej im bar mour. Kiiō ke jej oktak ñan Kraist, jeukeḷọk ke jaar mej, jemour, im ḷak bar mour ilo lañ. Ñe jejjab ukeḷọk, ak jej mour etetal bajjek im jenaaj mej wōt im. Ak unin an mej bwe jen mour. En letok mour eo an bwe jen mour. Ke jej menono, jej menono kōn Jisōs Kraist. Jejjab menono kōn kōj make. Jejjab menono kōn ṃaṃa im baba, būbū im jiṃṃa. No. Jej menono kōn Kraist. Ke ej menono tok mour ko ad. Ke jaar mej kōn jerọwiwi ko ad, ear menono tok kōj bwe jen mour. Meñe juon kiiñ in lañ im laḷ. Kiiñ. Ejjab kar aikuj itok ñan laḷ in. Ak kōn iọkwe eo an Anij, ear kōttāik e bwe en mej ioon debwāāl. Utiej im kajoor rej an. Ejjeḷọk bar eutiej ḷọk jān Jisōs. Kōnke e ej Anij. Anij Jemān, Anij Nejin, Anij Jetōb Kwōjarjar, Jisōs Kraist, eutiej im kajoor. Etōllọk in bwe aolep armej otemjej ro doon ren kabuñ ñan e. Eṃṃan jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Bwe rej ba ñe ña kōmi men ke. A iroñjake men kein āinwōt jet men ko relukkuun aorōk ñan kōmālij kein ad, kab mour kein ad. Inaaj kar bōl im diwōj bōktok ij bar leḷọk tok kabbokbok. Juon aṃ ṃōṇōṇō. I'm sorry. Ej ba, ke ear itok ñan laḷ in, ear make kōttāik ie. Ear jab ḷōmṇak bwe ej kiiñ bwe en kar jokwe ilo hospital ko reṃṃan. No. En kar itok im jokwe ilo hotel ko reṃṃan tata im ḷap oṇeer tata. Ak ej make kōn kōṇaan eo an kab yokwe eo an, ear pokake ñan mej im pād ilo jikin ṃōñā an kidu. Ear jeḷā wōt ke enaaj kar pād ilo jikin ṃōñā an kidu. Ak ear jab bōktok men in. Ear jab ba, ij jab etal bwe enana jān. Āinwōt jet iien ñe rej kūr kōj ñan juon jikin. O, etal im lale juon. O, eḷap an iiet armej jān. Ij jab kōṇaan etal bwe eiiet armej. Ak Anij eo ej ba jen etal. Wōn eo ej bōktok armej ko, kōj ke Anij? Ekwe ear jab kōṇaan pād wōt ijeṇ bwe ebūroṃōj kōn kōj bwe jaar lukkuun jerọwiwi. Kōttāik e bwe en mej, bwe en mour kōn armej ro ren mour kōn mour eo an. Im kōj jej aikuj kōttāik kōj. Mour in kōttā. Jen jab ba, o, ña ḷe ij jerbal 800 taḷa oṇeaṃ. Kab ṃajeḷjeḷ kōn 800 taḷa juon wiik. Ak Jisōs ear jab ba men in. Ear utiej im kajoor. Ejjeḷọk eṇ ekajoorḷọk jān e. Emaroñ kar ba, ejako laḷ in, juon an kajoor. Ak ear aikuj wanlaḷḷọk bwe en tōpar kōj bwe en letok kajoor eo an. Bwe kajoor eo en bar ad. Kwōmaroñ kōnono ñan juon men im ilo etan Jisōs. Kwōmaroñ jar kōn juon ro nañinmej im emour ilo etan Jisōs. Eta edik-tok jān men kein ke? Ekwe ña ij kōnono men in ij tōmak bwe jej kemour armej, ejjab kōj, ak Kraist mour eo an ilo kōj. Jemaroñ in kemour armej. Ilo etan Jisōs emour. Unin an kar mej eo, mour eo an en pād ilo kōj, kajoor eo an en pād ilo kōj, aiboojoj eo an en pād ilo kōj. Men otemjej, jeraaṃṃan ko an, ren bar pād ilo kōj im ad. Im eḷap ad jeraaṃṃan. Ṃōttan men ko jej aikuj kōḷmānḷọkjeṇ kaki kōn ilo yokwe an Anij yokwe kōj. Jej aikuj in jeḷā kōttāik kōj bwe Anij en kautiej kōj. Jeraaṃṃan bwe jej mour kōn ettā eo an Jisōs. Kōn men otemjej, jej bōk ṃōttan aiboojoj in an Kraist. Bwe Jisōs ear yokwe kōj im kōttāik kōj ñan mej. Kōpeḷḷọk ñan Pilipai. Eṃṃan jen ṃōk kōnono ippān doon kōn Pilipai 2. Jen lale ta ṇe Paul ej bar ba ijeṇe ñan armej ro ilo Pilipai. Ear aikuj katakin er kōn men kein, jeraaṃṃan kein kōn Kraist me reṃool. Bwe ren jab meḷọkḷọk jeraaṃṃan kein ad jān Kraist. Pilipai 2:9 kab 10. Pilippai 2:9 kab 10. Ñe eṃōj ami loe, jemaroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Kōn unin in, Anij ear kautake ñan jikin eo eutiej tata im leḷọk ñan e āt eo eutiej jān āt otemjej. Innām bwe ren kautiej etan Jisōs aolep men in kōṃanṃan ko ilo lañ im ilo laḷ im iuṃwin laḷ. Hallelujah. Āt in ear leḷọk, Anij ear leḷọk ñan Jisōs. Etaṃ eo Jisōs. Unin an leḷọk, kōnke aolep men in kōṃanṃan ko otemjej ilo lañ kab ilo laḷ im iuṃwin laḷ ren kautiej āt in etan Jisōs. Aolep men kein rej kautiej, kōj jen dedeḷọñ, jebar deḷọñ kōj ilo laḷ, kōj ilo laḷ im iuṃwin laḷ, armej ro iuṃwin laḷ rej kautiej etan Jisōs. Ak kwe baj ḷōmṇak ṃōk ke kōjeañ etan ke Jisōs? Ejab jej aikuj, ej kōj eo tōllọk wōt bwe jen lukkuun leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs kōnke ej iọkwe kōj. Jej aiboojoj kōn e. Jej kajoor kōn e. Jej jeraaṃṃan kōn e. Aolep men otemjej jej kōn e. Ejjab kōn kōj. Im eṃṃan bwe jen lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn aolepen men kein. O Anij koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Ejjeḷọk men eṇ jemaroñ kōṃṃane, men eo dein. Jeban leḷọk jāān ñan e bwe ejjab aikuj jāān. Aikuj wōt būruon kaṃṃoolol kab kōttāik eo ad ñan e kōnke ear letok ñan kōj aenōṃṃan im jokane. Jekdọọn ñe ear juon kiiñ in lañ im laḷ, ak ear itok ñan kōj. Men eo kein kajilu, lọmọọr ej itok jān Jisōs wōt. Ebar ejjeḷọk āt. Ejjeḷọk bar juon āt lọmọọr in an Anij ear bōktok. Jisōs in ear bōktok lọmọọr in an Anij. Ekar jab jolaḷtak, Anij ear jab jolaḷtak lọmọọr in an kōn an aorōk. Emaroñ kar jolaḷtak wōt jān lañ ba lọmọọr eo ami eo. Ak ear aikuj leḷọk ñan Nejin eo eaorōk tata ilo mour eo an bwe en kāālōtlaḷtak jān lañ ñan laḷ bwe armej in laḷ ren jeraaṃṃan im ṃweiie kōn lọmọọr eo an Anij ilo Kraist. Kwōmaroñ in bōke, imaroñ in bōke. Kōn an kar kōjeraṃōle, kōn an kōttāiki, im kōjro ej bōk lọmọọr in. Etke jej jab leḷọk kabbokbok kōn lọmọọr in eṃṃan? Hallelujah. Ej juon kajin ettā ej ba, ejej uwaan. Ejjeḷọk bar men āinwōt. Gold im silver rebane. Aolep men ko reṃṃan ilo laḷ in rebane. Ejej uwaan. Hallelujah. Lọmọọr in. Lọmọọr in ej āinwōt juon passport ñan lañ. Ñe kwōban bōk lọmọọr, kwōban tōpar lañ. Ej men eo ej kwaḷọk ke jemaroñ tōpar lañ, lọmọọr. Lọmọọr enaaj pād ijo, lọmọọr, L O M O R. Kwōj jedeḷọk wōt ak epād aṃ ḷọk, come, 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 come. Yeah. Ñe kwōj jedetok ak ejako lọmọọr, go, go, go. Don't come. Kōnke ejako lọmọọr ijo. Ej āinwōt ñe kwōj itok jān Ṃajeḷ, kwō aikuj kōṃṃan aṃ passport. Ñe kwō itok ñan Hawaii im itok ñan ijeṇ me rej kadeḷọñ kōj im ejjeḷọk aṃ passport, bulimen ro Hawaii renaaj jakḷọk koṃ, ñe rejjab kōrọọl eok, rebōk aṃ break. Kọkkure kien. Ejjeḷọk aṃ passport, ejjeḷọk oktak jān lañ. Bwe jen maroñ tōpar lañ im hallelujah ilo lañ, lọmọọr eo an Jisōs Kraist. Etke jej jab leḷọk kabbokbok? Wow, ej baj eṃṃan. Ewōr kōjatdikdik ippān rainin. Kōnke lọmọọr in epād ippaṃ kab epād ippa. Kwōj kōjatdikdik bwe juon raan iaan raan kein, Kwōnaaj jutak iṃaan mejān Kraist ilo throne eṇ an im kabbokbok im laḷmōjmōj im ṃōṃōṇōṇō. Ba kwōpād ilo lañ im aenōṃṃan ilo lañ. Jisōs wōt ebar ejjeḷọk juon. Kwōn ba ñan armej ṇe ej iturūṃ, Jisōs wōt. Lọmọọren ej aō. Jen bar kōpeḷḷọk ñan Jerbal. 4 jebta kab 12 eoon. Lọmọọr. Men eo kein kajilu ej ba, lọmọọr ej itok jān Jisōs otemjej. Ejjeḷọk bar juon āt. Im kwōjeḷā āt in ke, etan Jisōs? Jej aikuj bōke ippād aolep iien. Etan Jisōs. Inaaj kōṃṃane juon waanjoñak. Āinwōt juon. Ñe bar jeje men in, waanjoñak in aelōñ ko ad. Kwō kowiak jeje eṇ aṃ im etal im likūti ilo kabaat eṇ aṃ. Im pād ie, kōṇaan idaak ini, ejjeḷọk aṃ kein tallōñ im jike. Kōṇaan kōṃṃane men eo, ejjeḷọk jeje. Kōṇaan kōṃṃane men eo, ejjeḷọk aṃ jeje. Iootḷọk in iien ña ilaḷ kwō daak. Kwōj ke. Kwōj kab jeḷā ke ewōr tokjān jeje eṇ ñan eok. Ak ñe eṃōj ad bōk lọmọọr, Jisōs Kraist bwe en ad Rilọmọọr, enaaj pād ippād, ak ñe jej jab kōjerbal āt in, eban jerbal. Amen. Ṃae iien kwō ba, ilo etan Jisōs en ko demon eṇ, eko. Ak ñe kwō ban ba ilo etan Jisōs en ko demon eṇ, enaaj baj pād wōt jān, kwō ba, e, e, jerbal ad, e, e, eban ko demon raṇ. Ṃae iien jenaaj kōjerbal etan Jisōs, ilo etan Jisōs, lōm kein kwōn ko. Eḷak ibōk lōm kein ej kakōtkōt. Aolep iien jej aikuj kōjerbal āt in. Jisōs wōt. Ejjeḷọk bar āt ilo lañ kab ilo laḷ Anij ear letok bwe armej ren mour kōn e, ak Jisōs wōt. Ij iọkwe eok Jisōs. Ikōṇaan jerbal ñan eok. Toon wōt aō mour. Ettoon wōt an eṃṃan ñe jenaaj jerbal ñan e. Ekwe jen kōnono ṃōk ippān doon ilo Jerbal 4:12. Kōnono kiiō, Michi, ia, ep. Lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōn ke ejjeḷọk bar juon āt peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej bwe jen maroñ bōk lọmọọr kōn e. Ejjeḷọk bar āt Anij ear letok ñan armej bwe ren bōk ta? Passport eo ñan lañ. Hallelujah. Etke jej jab kabbokbok ke ewōr aṃ passport? Kwōpād lañ. Jete ear ukeḷọk imaroñ in lo kōn pein? Jete eṃōj an bōk Jisōs bwe en ad Rilọmọọr? Jab joke. Ekwe koṃeañ ewōr amieañ passport, koṃeañ tōpar lañ. Amen. Jen kabbokbok bwe jej tōpar lañ. Lañ ej jikū kōn ke ewōr aṃ passport. Hallelujah. Ekwe jej inpatpata kōn ta? Kōn āt in Jisōs. Jisōs emaroñ letok ñan kōj. Emaroñ kar letok ñan kōj oṇāān in. Oṇāān lọmọọr in ilo ejjeḷọk oṇāān. Ekwe, oktak eo an passport in laḷ in, ewōr oṇāer. Ñe kwōkōṃṃan aṃ passport ilo ri-ta kiiō, jete, Mājro? 100 taḷa ke? Oṇāān passport raan kein. Kwō bar kōṃṃan ijin bar joñan kein, bar jab ba eḷap. Kwō aikuj wiaik passport eṇ aṃ ilo laḷ in. Ak passport eṇ aṃ ñan lañ im lọmọọr eṇ aṃ ippān Jisōs, free. Free empty. Ej baj ṃōṃan. Itok tok ba Jisōs kwōn jouj im tūriaṃo kake. Kwōn letok passport eo aō. Elewōj. Jab inepata, jab inepata. Kwōn mootḷọk. Emaroñ letok ñan kōj lọmọọr in ejjeḷọk oṇāān. Kōn āt in Jisōs, emaroñ letok ñan kōj kajoor. Kajoor ejjeḷọk ad kajoor, ewōr an Jisōs. Peran aolep iien jej ṃōjṇọ. Ñe jej juon ḷadik kōmeañ ar jikuuḷ GPI. Iien ṃōñā in raelep, ej ṃōj jikuuḷ ak kōmeañ etan ṃōñā in raelep, rej ba in kāālōt wōn eo ej jar im juon ḷadik ṃōtta ej jijet turua ij jutak im itōn ba, o, kajjitōk bar ḷōmān, en jar. A ej kūrjojo. Ij jañin ukeḷọk. A eṃōj an ukeḷọk. A kōn ke epera, emijak. Ejako peran ippān, epād laḷōñañ. Emijak ri-jikuuḷ ro ej ba, a ij jañin ukeḷọk. Elōñ iien kwōlo, ak kwōn itōn kwaḷọk ij jukue im ta. Ej jab ña. Kwōlo kwōn itōn, o, kwōn jab kain, ej jab ña. Etke? Kōn ke ejako peran in, ke Jisōs ejako ippād, im Jetōb Kwōjarjar ebar jako. Ñe Jisōs epād im eṃōj ad obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, hallelujah. Ej baj eṃṃan. Ej eṃṃan, ña iḷak karoñ aō testimony, meja tōtō ṃwij kab roñ. A ej ṃool. Ṃae iien jenaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, jemaroñ kōṃṃan men otemjej kōn āt in Jisōs. Im jenaaj kajoor peran kōṃṃan men in bwilōñ ko kōn āt in. Jekōṇaan ke kōṃṃan men in bwilōñ? Aet, jekōṇaan. Kōṃṃan men in bwilōñ bwe laḷ in en jeḷā ke ewōr kajoor ilo kōj. Im kajoor eo ejjab ilo kōj, ejjab kōn kōj, ej kōn Jisōs Kraist. Hallelujah. Bwe Jisōs ej kakajoor kōj. Im bar elōñ men ko jet. Jemaroñ kōṃṃan aolep men kōn Kraist. Ej ba kōn mej eo an Jisōs, jej mejaḷ jān lokjak ko ad. Kōn mej eo an Jisōs, ear mejaḷ kōj jān lokjak ko, jān jerọwiwi ko ad. Jen kōpeḷḷọk ñan Epesōs 1 jebta. Bwe kōn mej eo an, eṃōj ad rōḷọk jān lokjak ko ad. Ejjeḷọk ad bar men in lukwōj kōj. Im jen kōpeḷḷọk ñan Epesōs 1, jete eṇ eo? 7 jebta. 7 eoon. 1 jebta, 7 eoon. Ñe eṃōj ad lo, jemaroñ ke bar jouj im kōnono ippād doon. Jen kōnono kiiō. Bwe kōn bōtōktōk in Kraist, Anij ear kaanemkwōj kōj meḷeḷein, ear joḷọk bōd ko ad, eḷap wōt jouj in an Anij. Wow. Edik ke jouj in an Anij ilo menjam in? Eḷap, eḷap. Kōn bōtōktōk in Kraist, eṃōj ad tutu ilo bōtōktōk in Kraist, aolep lokjak ko ippād remejaḷ. Ejako ke jekar kaino. Ak kiiō, ewōr jej anemkwōj ilo Kraist. Kaṃṃoolol Anij bwe jej anemkwōj. Kaṃṃoolol Anij bwe ewōr ad lọmọọr. Ewōr ad maroñ in wanlōñḷọk ñan lañ kōn Kraist Jisōs. Eñin unin ad lukkuun yokwe Anij, yokwe Jisōs kōn aorōk in jeraaṃṃan kein an. Jemaroñ in bōk im amne. Ekwe imaroñ ke kajjitōk ippād jet kajjitōk ko ṃokta jān aō kiil iien in? Kajjitōk eo ṃoktata ej ba, jekōṇaan ke, kajjitōk in ke ej ñan aolep. Ñe kwō jañin bōk Kraist, eḷaptata kwe. Ro eṃōj aer bōk Kraist, ekwe koṃwin ṃōṇōṇō wōt bwe. Ak kajjitōk in kwōnaaj uwaak make ilo būruōṃ. Kwō kōṇaan ke juon lọmọọr ejjeḷọk oṇāān? Ekwe uwaak eo ñe kwō kōṇaan ilo Kraist Jisōs wōt. Ñe kwō kōṇaan juon lọmọọr ejjeḷọk oṇāān, Kūr ñan Jisōs. Jisōs otemjej. Jab kūr ñan Paula. Jab kūr ñan Joseph Smith. Jab kūr ñan, etan men, Buddha. Kūr ñan Jisōs. Ñe kōṇaan juon lọmọọr ejjeḷọk oṇāān, Jisōs wōt. Kein karuo, kōṇaan ke peran en pād ippaṃ? Ñe ejako peran im kwōkōṇaan, ekwe Jisōs wōt. Jisōs wōt. Kwōkōṇaan ke kōṃṃan men in bwilōñ ko? Jisōs wōt. Bōlen elōñ iien jekōṇaan kōṃṃan men in bwilōñ, ak rej jañin tōprak. Ekwe Jisōs wōt enaaj tōprak. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn ri-anjọ? Jisōs wōt enaaj kōṃṃan bwe kwōn ri-anjọ, im in ri-anjọ, im ḷapḷap jān ri-anjọ. Jisōs wōt. Āt in Jisōs enaaj letok ñan kōj uwaak in aolepen kōṇaan kein ad. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn bōk lọmọọr, Jisōs, kūr ñan e. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn peran, Jisōs. Ejjeḷọk kajjitōk. Ejjeḷọk oṇāān. Kūr wōt ñan e. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn ri-anjọ, Jisōs wōt. Kōṃṃan kūr ilo etan Jisōs. Bwe ej ba, āt in Jisōs wōt enaaj lewōj uwaak eo ñan aolep aikuj kein ad. Jeraaṃṃan ko reṃool kōn Kraist, jemaroñ in amen e, mour kaki. Ekwe eṃṃan jen leḷọk ṃōk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs im kōn jeraaṃṃan in eḷap ear letok ñan kōj bwe jen jeraaṃṃan kake. Jab kōtḷọk bwe aolep jeraaṃṃan kein ren eḷḷāḷọk jān kōj. Dāpiji wōt, kūkki im dāpiji. Kōmājojoiki bwe jen etal wōt ilo iaḷ in jeraaṃṃan ilo ad mour ñan Kraist. Anij ejjab kōṇaan bwe jen jool. Ejjab kōṇaan bwe jen ata jilmijin. Ejjab kōṇaan bwe jen make iaad. Ekōṇaan bwe jen koba ippān im mour ñan e. Bwe jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan en ad aolepen raan in ad mour. Jen leḷọk kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Jenaaj wōnṃaanḷọk kōjeṃḷọk iien in adwōj ilo bukwōn ṇe ad. Bwe jen lañlōñ ilo Irooj, jej watōk men ko ad. Ralikkar ilo an innām, lo bwe ren lōñ wōt. Bwe jen lañlōñ ilo Irooj, jej watōk men ko ad. Ralikkar ilo an innām im lo bwe ren lōñ wōt. War jeorḷọk nana. Hallelujah. Nana im kwōjarjar. Ar im eddek. nana otemjej. Ejjeḷọk nana otemjej kōn jouj ej joñan. Ejjeḷọk in ij aenōṃṃan eo ejjab naan Irooj ewaar jeorḷọk. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Kajoor in juṃae kapook eo. Kajoor in juṃae kapook eo ej wōj leptok ñan eō im jej tōpar lọmọọr. Ewaar jeorḷọk nana. Hallelujah. Ippān doon ilo kọrọk ṇe. Ewaar jeorḷọk nana. An kōjañjañ in waḷọk kōn juon aelōñ in kwaḷọk ad iọkwe Anij. Hallelujah, hallelujah. Anta raba ba kories kaṃṃoolol e. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Irooj. jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in ad kōn jar eo an Jisōs. Jemam eo ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan ankilaaṃ āinwōt ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, joḷọk am wōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk an armej ṃuri ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, lọmọọren kōm jān eo ri nana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Hallelujah.